Sebok thangjak khorok 1323 Joint Movement Committee rokni choba sal 33 o yakung rwkha. Sal 33 o rwgwi borokni choba kwrakni slai kwrak teibo se wngrwk wngrwk. Sebok twlangwini nogo kiphilnai hwnwi sakha sebok thangjakrok. Obo hai choba Bharat hani kwrwngsa thaio phano kwrwngsa hasteo phano nukya kheno hwnwi bo sakha sebok thangjakrok. O salo achuk petha achuk chobao khorok 1323 sebok thangjakrok sakha, jeswk jora mwsaswk lama phukjakya aswk jorano borokni choba choyaui tongnai. Thangnai 2020 bisi December talni 7 salmarini simi khorok 1323 Joint Movement Committee rokni choba chengmani sal 33 kathanibo chobani mwkhang juda juda swlaijak hwnwi sakha adongjwk Dalia Das. Kubun phasing ad hoc pay rwng phwrwngnairokni wngwi Omulya Debbarma sakha, tabwswk jora haphangni bwkhaktwi khoroksa phano adong phaiwi naphaiyakun swngphaiyakun. Borokni manthai maya sak achuk phetha achugwi choba choyano tongnai. Tumung riya hwnkhe o kwchang kwchang choba kwchang kwchang tongglak, phainai salo choba teibo tornai. Drain sakao achugwi hor kwchango thuya chayaui choba khwlaimani manthai manwi nogo kiphilnai hwnwi khuk kwrak bai sakha. Movement Committee ni luajimung bai 32 din pai 33 din ni bwkhago yapri rijak. Tabuk swk jora o hasteni je haphangrok Tripura sorkarni kuno adong tak porjonto chwng bai malai haiyakho. Chwng o bu Bharoto omtwi hai nirmom ebong borbor ebong daitto ganhin sorkar chwng takswk porjonto chwng nukyakho. Aboni bagwi chini je choba, o achuk petha achugwi chini je choba, chwng jeswk chini manthai mayaswk jora chini choba cholinai. Takswk jora chwng kwchang kwchang khai chini choba khlai tongkho. Chini choba ekta nirdisto somoi jora Tripura haphang jodi naiya hwnkhe chwng je kwchang kwchang tongma, omo kwchang kwchang tonglak. Chwng chini manthaino twi akhoi, jekhane thangwi akhoi, chwng bai kok malainani kok rinai, jekhane thangwi borok chwngno kok ma rinai, chwng a jagano thanai. Chini choba twrwk twrwk teibo kwrak wngwi bwchai hai tongo, ebong chini chobao chini hasteni chini je borok, sadharon bororok chwngno jebabe chubai tongo, aboni bagwino chwng 33 din je romwi akhoi oro kosto mosto khai chwng chalai nwnglai akhoi, lamao drain sakao thulai akhoi chwng je choba khai tongma, o chobano chwng salsa kubui khai tisanai, chini manthaino chwng segwi nahanai sorkarni yakni. Manthai maya sak achuk petha choba khwlaina thangnai, manthai manwino nogo kiphilnai hwnwi khuk kwrak bai haphangno rangtama khlai samani haphangni khunju da sogwino sido siya. Phiya lukurokni chubachu bai khorok 1323 rokni choba phainai salo teibo torwi mano hwnwi khakaui tongo khorok 1323 Joint Movement Committee ni bwkhaktwi.